No robi, të zgniélce jeden. Tatkù. Stojisz a wzérôsz. Të wiész, jak mie sã dzysô nie chce. Och, ce sã nie chce, nié? Ale nié, të doch wiész, że jô lepi lubiã zjesc niż robic. Cëż jô móm za tôczel z tobą? Robi, a nie gadôj, të dërch narzékôsz. Tëli rëbë, chto to widzôł? Jô wiém, że të lepi lubisz jesc jak robic. Robic nick, ale jesc za 10. Maria. A tu je tëli do robòtë. A naszô Anka bãdze mia wieselé, të doch wiész, më mùszimë rolmop se zrobic, białczi zdjąc za rëbama sprawionyma. Ò, na wieselé. To më sã fest najimë. A pòtańcëjemë. To dôsz mòże wëpic. A wiész, rëbka lubi płëwac. Jo, të môsz dërch co jinégò w głowie, kroj, a nie gadôj, të môsz òstré nôszle, robi. No ale wzerôj, kùli tu je rëbë. Te slipia, òne na mie wzérają, no chto to zrobi? Òne na ce wzérają, na taczégò zgnilca, so mëszlą, ej, no cëż to tu je za jaczi. Nie wzérôj na nich, le robi. No i robiã doch. Cëż je za człowiek. Ej, no, autã jeżdżëc, w gòspòdze pół dnia sedzec, jesc, spac, a w gòspòdze sedzec, a piwò pic całi dzéń. A wieczór jô mùszã jic za tobą. A të, ce sã nie chce robic, zgnilce jeden, të. Ale tatkù, dôj pòkù, jô robiã. Jo, të robisz, tak. Ùdôwôsz, że të robisz. Gdze te białczi są? No jô téż żdżã za nima, gdzes òne są, òne chcelë przińc nama pòmòc. Tu nicht nie chce robic. Jô mùszã wszëtkò patrzec. Wzérôj. A cëż tu tegò je, kò më bãdzemë całą noc robilë, jak nama nicht nie pòmòże. Kroj, a nie zdrzë. Robimë, robimë. Tatkù, jô cë cos rzekã. Pòmalë, a dërch, më to sami zrobimë. Na te babë ni ma co zdrzac. Ale wez téż nóż a kroj doch ze mną. Robiã, jô cë bãdã pòdôwôł, jô mùszã cë te lepszé na rolmop se wëbierac nôprzód. Kroj, le to bëlno robi. Pandemia zatrzymała nas w domach. Tutaj, na ziemi puckiej, są piękne miejsca i takim wyjątkowym miejscem w gminie Puck jest park kulturowy Osada Łowców Fok w Rzucewie, przed którą się znajdujemy. Te śledziki, które mamy tutaj w tych skrzyniach, nadają się na to, żeby przetworzyć je na rolmopsy. Jest okres wesel i na Kaszubach jest taka tradycja, że na weselu kaszubskim w gminie Puck i na Półwyspie Helskim musiały być rolmopsy. Cóż to by było za wesele bez prawdziwych kaszubskich rolmopsów? Zebrałem potrawy ze śledzi. Proszę państwa, tych potraw ze śledzi jest najwięcej. Ja sam zebrałem 37 potraw, ale kobiety na Kaszubach najlepiej wiedzą, w jaki sposób przetworzyć te śledziki. A te śledzie przekazał nam Piotr Grodzki, mieszkaniec Zelistrzewa, a my wraz z panem Józefem przekażemy je dalej naszym klubowym gminy Puck, bo one doskonale wiedzą, jak je przetworzyć. A wszystkim tym, którzy przetworzą te ryby i będą konsumowali, życzymy: Bòże przeżegnôj.